Бірді қайырлы ерті, икенсе тамға халықара башқұрт милли кейімі ұсталары конкурсына ғаризалар қабыл етілі башлаясақ, бар өзінсәліктерін студиябыз қонақтарымынан барлайбыд Республика халық ижады үдәге фольклор білгісі Гүлгүн Әуалит қыды Баймардина һәм Сілтер студияға фольклор түркімей тәксігі Фатима Салават қыды Хайреддинова. Қайырлы ерті, иқылас күнді сәлемлей. Бет еткенде мұна бұйыл екінсіге ұлы конкурс өткеніне көзі көртіп, адырақ тұқталуытай кәлім 1439 eşli bərli məqlum. Oğlanda şulaq yengüslər rəttində ləkimdər boldu, xətərgə düşürəgin. Asınlapda 256 ғариза алдық, onda 5 номинация болды енді. Həm şulardan arasında иң şol эштәре буенча һәм башкорт киемен тарихи, шуны реконструкция эшләп тергедеүсе арасында Юлай Галиуллин гран-при яулаһа. Оның бірінші орындарында Рафаэль Ағай Амантаев электен битінде шулық бейу ансамбльдарына сулпылар ішлей, қайыштар, әйтейік қамардар ішлей. Бұл ағайыбыз біздің аксессуар бойынша бірінші орында алды. Әйтерге керек, бұнда бик көп шундай матур іштер көп болды. Бірінші тапқыр Келебәш дегенде тергізді Гүлдар Шабиева Салауат районынан. Ул бүтүнләй хәзер юк, музейда гына һаклана Санкт-Петербургта. Шан әйтәһе килә, бик һирәк яңа мына башлаган, тергедә башлаган эшләрдән бере ул иң һәлек. Менә бүген Фатима апай килеп килде инде. Ул Курган ягының Сафакул һәм Аргаяш Силәбе өлкәһенә карай инде шул якка хас кием өлгеһенең бере һәм әйтергә кирәк тагыла Харауыз, ул Маңлайса дип әйтәләр кайбердә налобник урысча әйткәндә менә шундай киемдәр өлгеләрен тергезү башланды дип әйтергә кирәк. Шуны шатландыра. Тагыла безнең бик матур эштәрдән Рөстәм Дәүләтов, ул ювелир, борынгы шулык безнең башкорт шундай бидәүстәрен тергезүсе. Менә ошы реплика дип әйтергә кирәк. Мин анан хатып алдым инде, ул эшләне барда гайнә башкортларының ягасы барын эшләне. Һәм әйтергә кирәк, менә шундай борынгы булган безнең кием өлгеләре, бидәүстәре, аксессуарлары, төп уның мақсаты ошы тамганың шул кием өлгеләрен тергезү. Әйткәндә менә безнең студиябызда шулай Фатима Хайреддинова утыра әйтте. Без 2017 елда Байык телевизион конкурсына гран-при яулаганыгызды беләбез, ошы костюмны хәтерләйбез. Әйдә тамашасыр басып күрһәтегез әле. Менә шу иң һәлекте күрһендәр. Иң һәлек ул ягъни алдан да түшелдерек. Менә бу алдан яга. Әйе. Арттан иң һәлек. Алдан яға дип атала, арттан иң һәлек. Бұл тап Курган башкортларына гына хасмы ошындай. Әле безнең Башкортстаныбызда ла сактыргызыла башланамы? Бұл тарихи мәгълүматларга караганда Курган өлкәһендә генә булган бундай түшелдерек бидәүстәре һәм без Силтер студияһында шул бидәүстәрне тергедәбез. Һәрбер төбәктәрдә булган реконструкция белән шөгыльләнәбез. Матур итеп мәктәптәргә йөрибез, садиктарга балаларга һөйләйбез, кумарткаларны тергедәбез, рухи мөхиттә тәрбияләрбез балаларны шулай итеп. Һез Силтер студияһы фольклор буенча җитәкче бит инде һәм ниндәй тагын ниндәй милли киемдәрдә тергедәһегез? Без остабикәләр 20-нән ашабыз. Силтер студияһында һәм бүтән төбәктәрдә булган милли киемдә тергедәбез. Кашмау, баш киемдәрен тергедәбез һәм дә хатын-кыз бидәүстәрен тергедәбез, аяк киемдәрен, киемдәр дә тегәбез. Башкорт костюм, милли костюмдарын тергедәбез. Һәм менә быел Харауыз эшләй башланык. Бүтәбез дә эшләйбез. Шул Харауыз эшләп Алла берһә түңәрәк өстәлдә катнашасак бит диде. Менә без башлаганда өстәп әйтәм генә Фатима апайда Силтер төркемен башлаганда, уның башында Альбина апай Исхакова менән бергә башлаганда әбиел кызлары күбрәк ине. Хәзер безнең төркемдә төрле төбәктән ул Курган өлкәһе катын кызлары, Ырымбур, шулай ук төрле өлкәннән Харытау. Менә шуңа һәр береһе иң тәүдә үзенең төбәгендәге борынгы кием өлгеһен тергедә. Шунлыктан без теге төбәктәрдәге борынгы кием өлгеләрен күбрәк ешарак шул осталык дәресләрендә үткәрәбез. 1 октябрьдан заявкалар кабул ителә. Кемдәрне катнашырга сакырагыз? Быелга ниндирәк талаптар куелган? Тамга конкурсына катнашучыларга. Быел
Әйтергә кәрәк, 5 номинацияла без гаризалар кабул итәбез. Унда ентекле итеп, әлбәттә, инәеп тоткан кешеләр катнаша. Миңа шундай интәдә һорау бирәләр. Хатып алып катнашырга буламы? Әлбәттә булмай. Монда осталар катнаша. Шуңа әйтәм килә 5 номинацияла. Беренчеһе ул башкорт халык киеме. Менә бунда ирдәр киеме, катын-кызлар киеме. Икенчеһе улар балалар киеме. Ул да борынгыса тарихи булган, шундай реплика дип әйтәбез инде. Менә шундай музейларда булган, яма хандыкта булган, төбәгенә хас булган кием өлгеләре ниндәй товардан булган, ниндәй биҙәлештә булырга, нисек беселгән, менә бөтә кагыйдәләрен һаклап, шулай итеп улар эшләргә тейеш эштәрен. Һәм өченче номинация ул башкорт милли ювелир биҙәүестәре. Бына бында ла борынгы булган шул ук, һеҙ әгәр музейҙарға керһәгеҙ, борынгы беҙҙең биҙәүестәребеҙ, ул һәр бер төбәктә бар, һәр береһе айырыла, менә шулар буйынса. 4-нче номинация ул хәҙерге заманса кейем. Менә заманса кейемдә ул ир егеттәрҙең, катын-кызларҙың, йәштәрҙең, балаларҙың кейемдәре ҡарай. Һәм ул булыуы мөмкин эшкә кейергә, я булһа байрамға, хәҙерге шул туйҙарға кейергә, хәҙерге заманса кейем инде. 5-нче номинация ул аксессуарҙар. Аксессуарҙарға беҙ индерәбеҙ инде аяҡ кейемдәре, баш кейемдәре, улар бихисап ир егеттәргә, катын-кызларга, балаларга хас. Шулай ук ҡайыш, ҡәмәр, янсыҡ һәм бихисап инде менә монда һанап бөткөһөҙ. Ҡасанға тиклем заявкалар һәм Ғаризаны без 1 октябрдан ҡабул итә башлайбыҙ. Һәм 20 октябрга хәтлем ҡабул итәбеҙ. 20 октябрдан 30 октябрга хәтлем һайлап алыу туры буласаҡ. Монда беҙ инде оҫталарҙың үҙҙәрен саҡырабыҙ. Һәр бер оҫта үҙенең кейемен күрһәтә һәм һөйләй кейеме хаҡында. Шуңа беҙ кемдәр беҙҙе ишетә, күрше төбәктә йәшәгән беҙҙең башҡорттар булһынмы, сит илдә йәшәгән башҡорттар, я булмаһа башҡорт булмауы ла ихтимал. Кем башҡорт кейемен тергеҙә, беҙ аларҙың бөтәһендә ихлас күңелдән көтөп ҡалабыҙ һәм ғаризаларҙы тиҙерәк эштәрен эшләп, ғаризаларҙы ебәреүҙәрен көтәбеҙ. Фатима апай, йәш быуында ҡыҙыҡһыныу ҙурмы? Өйрәтәгеҙме шундай әйберҙәр тегергә? Өйрәтәбеҙ. Әле генә менә милли кейем көнө булды бит инде, шунда беҙҙе 20-нче мәктәп гимназия уҡыусылары менән берлектә оҫталыҡ дәрестәре үткәрҙек. Инде ҡыҙыҡһынып эшләнеләр биҙәүестәрҙе. Хатта малайҙар ҙа эшләне шунда, 8-нче класс уҡыусылары һәм малайҙар ҡайһылары эшләһе килмәй ултырғандары, мин аларға уйын уйнаттым, бейеү өйрәттем, уҡытыусылары аптырай инде. Был ғүмере баҫа белмәгән егеттәрҙе нисек бейетеп ҡуйҙығыҙ тиҙәр инде. Һәм бына Спутник микрорайонында оҫталыҡ дәрестәре үткәрҙем, милли кейемдә, анда лекцияларҙа үткәрҙем. Бик оҡшаны. Шулай итеп йөрөбөҙ мәктәптәргә, бөтөн ергә. Уңыштар теләйбеҙ, алып барған эштәрегеҙҙә. Шулай итеп, 1 октябрдан заявкалар ебәрергә онотмағыҙ. Тамға халыҡара конкурсында барығыҙ ла ҡатнашырға саҡырабыҙ.